Зметраж кьаҿу афильм «Бача» еиҭанаҳәоит ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз аҿар рҭоурых, урҭ ақыҭа шеиҭадырҿио. Дара нхоит акыр шықәса ақәахь амуц аҭыԥ аҿы. Ақыҭауаа агәра ганы иҟоуп уи зегь зхароу афильм афырԥҳәызба хада Маиа лоуп ҳәа. Асиужет излаҳәо ала, уи лан данцоз дшәины дцеит. Убри аҟнытә Маиагьы бзиа дырбаӡом. Афильм аҿы ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа Милана Ламиаԥҳаи Бенар Ақаҩбеи. Афильм режиссиорс дамоуп Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиа аинститут аԥшьбатәи акурс астудентка Аҭана Агрыԥҳа. Лара афильм злаҭылхыз асценари шықәсқәак раԥхьа илыҩхьан, аха акыраамҭа икҿаханы иҟан. Анаҩс уи арҽеирақәа алагаланы афильм аус адулара нап алыркит. Аҭыхрақәа зегьы мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь аҿы. Актәи акурс аҿы санҭаз адокументалтә режиссура сахысуан, афильм хәыҷ ҟасҵон аԥсуа, Аԥсны абра инхо ҭаацәарак ирызкны. Уа рыцҳарак ҟалеит азыҳәан ианҭысхуаз афильм, убыс хәыҷык трагедиа иалҵит абри афильм иаҟасҵаз азыҳәан, хәыҷык сацәшәеит уи иазкны ԥхьаҟа нас асахьаркыратә фильм аҟаҵара, аха хәыҷык схәыцрақәак акы анысҵан иаансыжьит. Нас хышықәса анҵы ашьҭахь ианысыԥша абри исыҩқәаз ианызба, сгәы иаанагеит абри фильмк алҵыр ауеит ҳәа. «Бача» алахәын Британиатәи акинофестиваль List of Global Network, иара убас идырбан Бангладеш. Афильм ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала ицәажәоит, ахронометраж 25 минуҭ иҟоуп. Афильм иахәаԥшырц инеиз уи анынҵәа аамышьҭахь ргәаанагарақәа рҳәеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан асценари сара исгәаԥхеит. Ибзианы иҭыхуп, ииашаны, апланқәа, абри иауу апланқәа сгәаԥхеит. Икьаҿу афильм аҿы асценари аҟаҵа зегь реиҳа ицәгьоуп. Избан акәзар, ара афилософиагьы аҵоуп, асоциалтә ҭагылазаашьагьы убоит, аизыҟазаашьақәагьы убоит, зегьы, зегьы, зегьы абас имаҷӡаны убри иҭакны амцхә мҳәаӡакәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ибыдысныҳәалоит. Убри избан акәзар, асценари бзиа, ҳәарада, акино бзиа ацәырҵраҿы раԥхьа игылоу усуп. Режиссиорцәаӡам, аха нас атележурналистика аҟны акыр шықәса аус злаҳаухьоу ала, иарбан сахьазаалак цәажәон. Уназхәыцыр, рызегьы, зегь абри иаацәырылгаз ишҭыхызи, хыхьынтәи иҭыхыз акадрқәа роума, ицәыргақәа роума, рылаԥшқәа дара, актиорцәа рылаԥшқәа инадыркны, кадр-кадрла зегьы ублаҟан инхаратәы, угәаҟны инхаратәы, зегьы-зегьы лхы-лгәы иҭыганы ишыҟалҵоз убаратәы иҟоуп. Уи ыҟамзар, абри агәыла-ԥсылатәи азнеира ыҟамзар, ариаҟара баҩхатәра ҟамлар ҟаларын, иубоит хымԥада. Цәыббрамзазы афильм Милан имҩаԥысуа акинофестиваль иалахәхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.